pasillo de mi mamá, boludo. Me acabo de quedar toda mal. La puta que la parió. Estoy sentada ahí en una silla al lado de la estufa. Me cagué toda. Una cucaracha. No, era mi mamá, peor. Gracias, Juanpa, por el follow. Agujerito 11, el brócoli 1, Fabriceta. Gracias a todos los que tiraron follow. Bienvenidos sean. Espérenme un toque que voy a ir a buscar agua. Ahora vengo. Gracias por esperar. XD.